E bonjorn a tots. Aüei nos vam far quauques devinetas, quauques devinhòlas, disen los sabents. E veiquí ma prumiera. Quatre que trolhan la rosada, quatre que pòrtan lo dejunar, doas que fan fugir las gents, una que fai fugir las moschas. Que qu'es? O ai trobat? E ben qu'es la vacha. E ben uei, las quatre que trolhan la rosada, qu'es las pautas, las quatre que pòrtan lo dejunar, qu'es las tetinas, las doas que fan fugir las gents, ben qu'es las banas, segur, e la que fai fugir las moschas, qu'es la coa. D'alhors, la mia fai plutòst venir las moschas que non pas las far fugir. Afe, vautres vetz benleu me dire que qu'es una devineta per un bicanard, per un trolha-boja, per quauqu'un qu'a mai trolhat de fogieras que non pas de tulipas. E ben, escotatz quela-quí, donc. Cinc laboradors que fan nonmàs 'na raja, que qu'es? E ben, qu'es los dets que crissen. Ah, questa vetz qu'es pus fin, ne còp? A un de quilhs jorns.